Vjerovanje. Molitva Zlatoustoj. Vjerujem u Svedržitelja, Tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. Sad, kad zemlju ne dodirujem i nebu sam blizu, i kad slijep sam za vidljivo, a vidljivo nevidljiv. U jedinosušnog vjerujem, jedinorodna moja. Vidiš li? Pogledaj, od ljubavi sam sušt. Ova ploti me blagodatna, blagoslovi moje uznesenje nad stradanjima, od kojih zbog tebe ne uzmaku. Ispovijedam, ja sam čovjek tvoj. Spas me od zla dobroto, od bola me ne poštedi, milostiva. I oprosti grijehe i bezakonje moje. Ono što je sveto, iznad zakona je. Uznesen sam, zalebdio od ljubavi, što uzmirisala se u nozdrvama, tamjanom. Ne opraštaj dugove moje, ni nemoći naše. Ne opraštaj ništa. I ne opraštaj se nikad. Usjekovan, obezglavljen već, strah ne osjećam. Treperim, obasjan, prečist, titram kao žižak u kandelu, željom i nadom opožaren. Vjerujem i u tebe vjerujem, Zlatousta. Poklanjam ti se nadahnućem bez mudrosti, nemislen i uslišen. Zar ne vidiš zatočnice da vjeren dušu ti predadoh vjernu, Spasitelju zaveštano već? Čuješ li mi, istočnice? Sva evanđelja sam preplakao. Ispovijedam, ja sam čovjek tvoj,